ʻIa ora na, ʻo Bokaui Kevin tōʻu iʻoa. E faʻaʻite atu vau e aha tāʻu tūʻaro. Prends ta licence. 37 fédérations, 37 choix possibles. Une initiative du ministère en charge de la jeunesse et des sports. Te fā o terā tūʻaro ʻo te fātata roa aʻe i te pōro fanauʻa, mā te faʻaʻohipa i te hōʻē pea tāoraraʻa pōro e toru, e ʻaore rā e piti pōro, ʻia au i te mau huru haʻutiraʻa. Nā te pupu e tāora i te pōro fanauʻa, e haʻamata i te haʻuti, mā te tāora i pihaʻi iho roa iāna. ʻIa au i te mau huru taʻa ʻē, e ʻauri te tahi pupu i te pōro, e ʻaore rā e tāpiri roa i te pōro fanauʻa. ʻUa fānauhia vau i roto i teie nei tūʻaro, ʻa 23 matahiti i teie nei tōʻu haʻutiraʻa. E tupu te hinaʻaro e ʻaro noa atu, e ʻere te reira te manaʻohia. E nehenehe ʻoe e tiʻa i mua e hānere, e hānere atu taʻata. E faʻaʻohipa i te mau ʻohipa maitaʻi mai te tāora e ʻaore rā te ʻauri. Nō te tāpaʻo i te iʻoa i roto i te hōʻē pupu tāoraraʻa pōro, ʻaita e anihia i te huru taʻata ʻē. ʻAita te hōʻē faito matahiti e faʻahepohia. E nehenehe e haʻamata i te 5 matahiti, e tae roa i te taime ʻaita e tiʻa faʻahou i te tāora i te pōro. I roto i tāʻu pupu, e 6 matahiti tō te taʻata haʻuti ʻāpī roa aʻe tāʻu i tāpaʻo, e te paʻari roa aʻe, ʻua hau i te 60 tōna matahiti. Te hōʻē o tāʻu haʻamanaʻoraʻa nehenehe roa aʻe, tei pāpara i tōʻu haʻutiraʻa i te Tahiti Info. ʻUa ʻauri vau e rave rahi taime i te pōro fanauʻa. ʻUa au maitaʻi te huru o te taʻata i taua pō ra. ʻUa tae mai e 200, e tae atu i te 300 taʻata. ʻUa noaʻa atoʻa iāʻu ʻia faʻatiʻa i te mau taʻata mātaʻitaʻi. Terā rā, ʻua pou vau, ʻaita rā e fifi. ʻA haere mai, e rave i te parau tūʻaro. Hāmani mai tā ʻoe tāreta tiʻaraʻa tūʻaro, e 37 tāʻatiraʻa, e 37 rāveʻa. E faʻanahoraʻa teie nā te faʻatereraʻa hau nō te uʻi ʻāpī e te mau tūʻaro.